ond a lot o slippage, fel maen nhw'n dweud. Sy'n ni'n cymryd ffrindiau gorau fi yn Llundain, Fina, Ifan Williams, David Williams, David Evans. A dona'n patrwm pan ydych chi'n trafod yn profiadau gwahanol ni lle. Mae Ifan fel Fina yn gwbl rhugl i Gymraeg. Ifan mae dad wedi dod i fyny i Llundain o'r Gorllewin. Fy rhieni i, mam o'r Gogledd, wedi dod i Llundain, dad wedi magu yn Llundain. Wedyn, David Evans i ynta wedi magu gan 2 o Gymru Llundain, oedd yn rhugl yn yr iaith. A ynta'n medru'r iaith yn reit da, wedi bod fel Ifan yn yr ysgol Gymraeg, ond well gyda fo siarad Saesneg, dwi'n meddwl yn y 10 i ddeud hynny, mae'n fwy cyfforddus yn siarad Saesneg. David Williams wedyn, eto, mam a dad yn Gymru Llundain, yn rhugl yn y Gymraeg, ond darin nhw ddim trosglwyddo'r iaith iddo fo ynta. Mae'n dallt Cymraeg yn dda iawn, ond wneith o ddim siarad mwy na ryw ambell i air. Felly, does na'm patrwm amlwg, dio ddim, fel ydych chi'n gweld, dydy'r ffaith bod rhywun wedi dod o'r wlad yn hytrach na bod nhw wedi magu yn y ddinas, ddim yn golygu o'r reidrwydd bod rhywun yn medru'r iaith. I ddod nôl at cwestiwn yr ysgol, mi oedd na ysgol Gymraeg yn Llundain pan o'n i'n tyfu fyny, ysgol gynradd, ond yn gamn neu'n gymwys, nath mam a dad penderfynu, byswn ni'n jyst yn gallu mynd i'r ysgol leol yn Pinna, lle oedd ni'n byw erbyn hynny, a ysgol Saesneg, fel sy'ch chi'n dychmygu. Ella oherwydd oedd yn had fel Cymro Llundain, a mam gi o'i flaen o fel Cymraes Llundain, a ni dod na ddim ysgol Gymraeg iddyn nhw pan oedden nhw'n tyfu fyny. Roedden nhw wedi dal i gafel ar y Gymraeg, felly ella bod nhw'n teimlo, wel, tydi mynd i ysgol Gymraeg ddim yn hanfodol i sicrhau bod rhywun yn dal i afel ar y Gymraeg. A felly fydd, a dwi'n meddwl mae'n deg i ddeud, mae rei o'r, pan dwi'n meddwl am bobl yng nghenhedlaeth i, mae'r Cymrigyddion gorau, y siaradwyr gorau, mwyaf naturiol, mwyaf rhugl, ddim o reidrwydd yn rhai ddiod trwy'r ysgol Gymraeg. Felly, eto, mae'r ysgol Gymraeg, wrth gwrs, yn werthfawr a da o beth bod y gynnon ni, ond dio ddim yn fatha sine qua non o ran sicrhau parhad i'r Gymraeg yn y ddinas. Rhyw 100% o blant sydd yn yr ysgol erbyn hyn heddiw, neu 100% dwi'n meddwl sydd ar y llyfrau, ar unrhyw, mae rhai ohonyn nhw yn yr adran feithrin, rhai ohonyn nhw yn y blynyddoedd cynradd. Mae rhai ddim yn dod yna bob diwrnod. Mae rheini nhw wedi dod i drefniant efo'i ysgolion lleol nhw, yn caniatáu iddyn nhw eithrio o'i ysgol leol i fynd i'r ysgol Gymraeg i cael rhyw fath o boost jyst am ddiwrnod neu 2 ddiwrnod mewn wsnos i helpu nhw ymlaen hefo'i Cymraeg. Felly mae yna bob math o batryma. Mae yna rei blant wrth gwrs sydd yn mynd yna rownd rîl lle. A rei, mae yna batrwm hefyd lle mae plant yn aml iawn yn teddu i optio allan falle o blwyddyn 5, blwyddyn 6 er mwyn yn medru ymsefydlu yn ei ysgol gynradd leol mwyn nhw gwneud ffrindiau lleol cyn iddo symud ymlaen i'r ysgol uwchradd. Ond eto, mae yna rei yn aros yn ysgol Gymraeg nes bod nhw yn 11. A da o beth bod o gynnon ni.